dak meeting dulu lapen dak mass joining a meeting pini BJP pen lapen Congress pen lapen ASDC pen bodi nang join se BJP pen ong nei lo kado be Don Trogner Cap 80 dak nang join dun Trogner ra trog ha Trogner Cap ra trog 86 dak nang join dun pini APHLC long nang join dun erlo BJP si dak BJP kang tang ne dim lo pulo Retd non ke BJP ke dak ave det on la hello la si ninga rong alam athema ilitum det k la pen det ka ke rai ya phansi tuma ron ka chedan non ron nang le non ron do bom lo itu ka chedan munit nang oji la si ilitum non ke BJP long lote BJP long gidun la pen Congress long gidun pulote la ke che tuma be gidun jeplang det angke karbi inglong arat pan kape rem ya kam ke claim dun jeplang det hala da ke dun pulote la si non ke rat atum la solam chini bom lo neli tum chini lo inglong arat tum ke pharong bong pen bang pharuta 100% ta ni tum APHLC long sinang pidun lapo non ke non arlo inut bahini BJP long do yimene Congress long do yimene sada ninga loga lang li tum chisik et lo biar APHLC phansi PF po non ke lai angge jong si PF lo te ahogalam lo ili tum Akehai la pe det ke chirai long po jong si pipedet po lo te rem det po lo te la ke ki jut lo itum ron ke jedan ke rem lo ben ki jut lo det lo pe Akehai ta ki jut na thu si ke dam pe prap thu pik khang yang po no na bang to sanali MP haidet lo kan nang specific claim ke cheng si claim poni ke claim si ke ni tum ke hang pilo ili tum autonomous state body APHLC tum si harokre sirkebra trokebra sirkeba ningkanta autonomous state one lo seta congress tum war fit le non nili tum bangala so APHLC pensi autonomous state ke long to vek ye phan claim vek la po la pen hem puar nam nang rabdun po etum long lock po la pen ke la so pige ni tum la siksidul ke do an a Pherang-Ke ke do ana power la pen ke long muchot 1995 aning kan da power penang ke long do hala anta ni tum exercise la po ni do akam pe do et po NRC ka vetum hala tum yong se amen do et la pen itum karbiatum amen ave det pulote ilitum la tuke kamatha sum krung lam lo seta nono matke ne liga kachoningri la pen kachini ke karbiatum an inglong aratum an naga mizo kuki khasi garo syam la kado e dimasa ke do anta hem di non ke Akehai chelang nangi det chelang nangi pusi jatta jokta kamatha kapesulo non ke cholong nangi po bangke la ke non ke lang lelu la sini tuma thalo itum election ke highway po na nang li candidate hoy pe nang la bang sola district form tum han kupi lo message system tum inne ligi pikang tung ke la election ke ron la ke Pherang hot ke hile kaman mesi ron chedan non democratic system hot ke democratic bang government tum ding der lo democracy ke ilivar phita une la so ting si tum chedan nang po itum chedan ni pulote la election ke ron lo la ke la posi ron lo pulo tangte itum kopia phan lo komada phan lo itum komada abirudhi si itum chedan nang po komada tum si itum long le la pena keti la pen government sakurianta long le na nang chi at komada tum lo hala tum abirudhi si itum non ge chedan nang po hala tum komada phan ma Akehai kang tung itum mag hala phan pe rem nang po la hello hala tum Akehai kang tung ge BJP phan la pen Congress phan la tuke itum chini lo itum Bihar pen ke wangatum Bangladesh pen West Bengal pen ke wangatum ke Congress pen BJP phansi pe hai ingtung po non jong si ilitum Akehai ron ga chedana long itum hai nangi pulotang te la inglong arat atum komat phansi aning ke dok a candidate ma inglong arat atum aning ke dok ke APHLC he galo gadi la si APHLC alidara phan ron non na labang so ron along pe hai vek nangi pusi neli rat ka do ve tum han ba choning ring tum